di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mardela. Mga tugang, good morning po sa Induga Boss. Mga kapwa ko seniors, good morning. I hope you're alive. You're happy and healthy. Galaw-galaw lang po and exercise. And halisin ang mga negative vibes. Ako pa sa lingkod, Mardela dahil iba sa sana penaltyan. Hanggang 11 o'clock lang po kita. Tapag alas 11 papasok po ang DNR para po sa programang Kapalibutan Tatamanan Ta. Every Thursday po yan from 11 to 12 noon. Kasabay dyan po si Ma'am Joanne Mariscotes and Company. Sa mga kababayan po niya to, technical side, kasabay ta siyempre si Ronald Baldo, DCGB Social Media Department, dyan po dyan si Richard Astor, as in si Tricia Marilitana sa Production Assistance Center, sa Newsroom, Papa Mars Angel, dyan po dyan si Angel Mustasa, si Jenny Matthew Valeran, as in Nicole Ann Gloriani. Sa luwa, sa Mega Force Patrol, as in siyempre, yaman, ang sa tuya po mga interns from Bicol University and University of Santo Tomas Legazpi. Welcome po sa programa. Diretso na po kita sa satuya pong mga rangkada ka mga istorya dahil lalipot na pong oras niya ito. Nasa linya na ang mga pagriba sa Mega Force Patrol. This time, si Hans Galero nasa linya. Hans, good morning. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag pa niya itong pareta, pakusugo na an internal cleansing sa gabos ng mga personahe kan Philippine National Police Bicol. Iningon niya ng standing order ni Police Brigadier General West Raimundo Obinque, an Regional Director kan PNP Bicol, matapos naman nasarong personahe kan sa indang tropa, lalo na dyan sa OWAS MPS nadakop dahilan sa illegal na droga. Sa pahayag mo niya ni Obinque sa iyang sinabi na dain niya ng God o nung ka itutolerar an anuman na kalokohan o kaya ining mga illegal na aktibidad sa itang mga personahes dahil sa dapat sinda mismo ang minapahiling ng integridad asin pagiging professional sa landokan law enforcement. Tinawan pa doon ni Obinque na sa pagkondusir nila ni nakadakol o relentless na operasyon kontra sa illegal na droga da idigdi salbado ang mga miyembros kan kapulisan kung kaya nagpatanid ini sa gabos na magtultol asin gibuhon sana an sa itang mandato. Kung babalikan ta, Sir Mark, so bago alas 4:02 pagkaaga nangyari an entrapment operation kontra kaya Police Staff Sergeant Greg Redoblado kan uwas sa Municipal Police Station dahilan sa illegal na droga asin nakuhaan ini susog sa ipinalawas ng na report kan na PNP Bicol 30 gramos ni na shabu asin kantidad 204,000 pesos. 204,000 pesos. Yes, dakulaon pala street value kay ning 30 grams. Hmm. Jesus Mariusip. Kung nakawagas ini di dakol na naman na diro tarang isip. Oo. Okay, ano yan? Offshoot yan kan mga previous operations. Kaya na-identify ang taong yan? Garo may connection din sa dating involvement sa illegal Policeman. droga. Yung policeman. Kinanta. Kinanta garo, no? Yan. Talagang dapat manindugan ang mga kapulisan dyan because they have to set as an example
para sa pagkurtar kan illegal na droga and bago itong sindaan nanginginutan diyan. Di ba? And at saka yan ang dapat talaga ipamati sa mga kapulisan na bakusan ng suspensyon, bakusan ng tanggal serbisyo kundi kasuhan tanganing day na pamarisan. Kaya sabi mo niya ni Ardobing kay nasa proseso na sila sa pagsampa o kay pagsangat din na magkakaanigong kaso digdi sa personang ini ta da ini pwedeng itolerate and da pwedeng pangarugan kan iba pa mga personalized kan kapulisan. Pero kung nanginayang talaga imagine police staff sergeant na ilang hakbang na lang magiging tinyente na siya. Sus Marius. Ano ko ta rank official na ko ta. Sus Marius, grabe ang tentasyon kan droga di. Yung Talaga. mga nagmamadaling yumaman, pumapasok dyan. Mm-mm. Ay, nako. Okay, sige. Kaya lang naswertehan man siya. Namalas niya lang. And sana maging sinyas yan sa kapulisan na sa termino ni Ubingke, walang droga sa Bicol. Roger, tabata sunod-sunod ang tigigibon nindang operasyon, na timing pa ngunya na semana, iguanin PNP personnel mismo. Roger on that. So, ito, Mr. Mar, ang patagos sa pagtutok niya tunig sa Campo General Simeola. Ans Galero, TCGB. Thank you very much, son. Lipat tayo mga tugang kay Joshua James Bino. Joshua, please come in. Hello, Joshua. Uha? Wala. Hello. Uha? Wala. Joshua? Oh, wala si Joshua. Ano nangyari sa partner Alarmario? Nasa Hello, linya, hello. partner. Go ahead. Hello, partner. Yes, go ahead. Okay, wala ko. Joshua ng pangaran ko. Iyan ako paskil. Anyway, sabi, partner, sa informasyon, importante na napapanahon ng GAD talaga na magkaigwanin ng mga solar water system irrigation ang mga paraoma digdi lalo na sa Kabikulan. Iyan ang pagkasabi ni Congressman Saldico na sarap talaga sa tatawan danin prioridad sa mga masunod na bulan na mangyari ini mga project na nidigdi sa Bicol Region. Kailan ta araw mo niyan na medyo mainit na naman, habol oras ang mga paraoma maski sa partner nagyanta siribot-sibot ang mga para umang niyan na may habol ang sa indang pagtarok dahil nagiinit na naman after kan nagkampi ng aldaw na paguran at least so nagkampi ng aldaw na paguran dara ni Igay asin ang habagat dakulang tabang ini sa mga paraoma na sa kunyan nagahabol sinda sa pagtarok siring sa nagiging priority mga yan kan Gobyerno Nasyonal sa administrasyon ng Presidente Marcos digdi sa lokalidad. Iyo man ini ang gusto mangyari ni na Congressman Saldico kanang Bicol na maimplementar ini mga plano nindang irrigation solar water system sa mga iba-ibang mga lugar digdi sa Bicol Region para sa paginabang kanang mga paraoma na mapadakol ang sa indang production. Yan pa paglaran informasyon digdi sa luwas. Alarmario, DCGB. Thank you very much, Sal. And sana makaukod naman kita na saludon tangkuran. Diba? Yung rain-fed. Mag-catchment, di ba? Magano kita, magtipon kanuran sayang, di ba? Instead of going to kanal or sa mga hababang lugar, iano natin yan dyan sa saludon tayan tanganing magamit in times of medyo talagang magsobrang tag-init. Although, base naman sa calendar ng Pag-asa, di masyadong tatamaan ng albay, pero may some areas na tatamaan po kayan. Okay? Alright, Joshua James Bino, nasa linya na. Joshua, please come in. Oha! Oha! Sir, good morning. Sige ko suapod sa cellphone ko. Sige sa naman sa totot. Nangyayari. Okay, sige. Yes, sa mga dagdag na balita, uminagi ang halawig na panahon. Halawig naman ang ibinaba. Kabilang kan mga malnourished na aking digdi sa Legazpi City. Initabi Sir Mark kinonfirmar ni Legazpi City Health Officer Dr. Fulbert Gallego kung sa insigun sa iya poon 2006 kan sa iyang paglaog sa nasabi ng department nasa around 4,000 to 5,000 ang mga malnourished na mga kaakian.
Asin sa ngunyan, susog sa datos ni Doc Gallego, nasa 230 na sana ini. Asin gabos na mga kakian na ini na dating malnourished, natawan na ng interbensyon sagkod sa magdakula ng may tamang nutrisyon. Ipronumisa ni Gallego ang padagos na pagtataong importansya sa nutrisyon kan mga kaakian kung sa Sir Mars kung sa iya padagos ang pagkondusir nindanin mga feeding program sa mga barangay. Katawang siyempre ang mga punong barangay asin mga barangay council. Bako sa na ini simpleng feeding program na sarong beses, picture taking, tapos na ang report. Aha. Kundi sa laog ini Sir Marlin 120 aldaw. Yes, and Sa monitor laog dyan. kan 120 aldaw, may tamang monitoring, may tamang assessment kung ano pang pwedeng maitaw sa mga aki. Ehemplo, halimbawa, Sir Mar, Oo. kaipuan pakimedikasyon, tatawan ng medikasyon. Apwera pa sa nutrition na kaipuan, dapat mahiling pa sa ibang pangaipo kan mga aki. Sigud si Gallego. At saka kung may feeding man talagang para sa aki lang. Unlike before na so may mga noodles pa ito. Nagkakaon mo ko man sa aki. Pero ngayon yan na yan na sa hindi talagang nakatutok para sa aki. O, tutok Diba? Sir Marta, iimbitahan ba sa mga aki sa sarong lugar titiripon, duman pagpapakaon kan so masustansyang pagkagat. Tapos Yes, may monitoring talaga sa tawag. Tsaka dapat din pakusugunta ang kampanya para sa mga magurang na make sure na yung Go Grow and Glow Foods ay yaon, available. And bako na pobre kita kundi pwede man sa pagtanom-tanom diyan sa mga gilid yung mga dapat na kaipon na pagkaon sa mga aki. Tama yan Sir Mabuda. Sarap naman sa pagkatawan. Di pagparapatuo doon sa mga manok na nakakalaag sa styro. Mga instant. Budang Dapat tutok na bagangon yan na Sir Mar, so mga bados, may mga ongoing mga sessions na pinag-attenderan baga sinda for kung paano na mapangatamaran sa mga aki na maging malusog talaga pag iniluwal. Yeah, dapat busog-lusog. Correct. Ayan, okay? Kung kaya sa pagay kan mga siring na programa ngayon, Sir Mar, kaswahapon baga duman sa Regional Nutrition Awards, natawan ni Onras ni Dr. Fulbert Gallego kung saan siya ang hinirang na Regional Outstanding City Action Officer sa buong Bicol Region. Siya ang nanggana and siya man ang ma-represent kan Bicol Region pag-abot duman sa national level competition kan National Nutrition Council. Alright. Alright, Tabi Sir Mar, mga dagdag yan na impormasyon, halis sa lawas, Joshua Bina, TCGB. Thank you very much, Joshua. Ayan, and that ends our program na. Hoy, ngunyan aldaw. July 27, kanakaalipong 2014, namundag ang ikasanggatos milyon na aki sa Pilipinas. Ang nangyari na. Ngunyan, kunya na kita 117 milyon na. Sobra, di ba? Alright, sa Indo po ka, boss. Sa aga, wala ako. Si Joshua na lang muna po siguro. May mission po kita para sa programang Boses kang Kapalibutan. At para man sa mga programa po sa DCGB. This is in connection with the Agri Summit. Nagigibong po naman sa pili sa Cameron Sur. And we will discover what is the advantage and mga benefits kaya po na digital farming. At saka yung Coco learning site for agriculture. Magipagtalas-talasan tayo with the personnel and officers kang Agricultural Technical Institute o ATI, mga tugang sa Kamsur, sa regional office. Sendo ka, boss. Thank you. And bye-bye. I'll be back mamaya 12 to 12:30 with Nicole Ann Gloriani para po sa Bareta alas 12. Bye-bye. Realize true comfort and relaxation at